ទូលមកអង្គការគ្រប់ជំរាបសួរពុកម៉ែបងប្អូននិងអស់គ្នាក៏ដូចជាសាស្ត្រាចារ្យដែលតែងតែតាមដានសិក្សារៀនសូត្រតាមប្រព័ន្ធ YouTube វិលីនេះដែរខ្ញុំបាទសូមចូលខ្លួនមកធ្វើជាមេរៀនវិធីសាស្ត្រក្នុងការអានស្រាប់ស្ដាប់ជាមួយនឹងប្រជុំជំនួសដើម្បីជាយានជួយបងប្អូននិងអស់គ្នាងាយឆុងចាប់ក្នុងការអានអក្សរឲ្យបានកាន់តែលឿនបាទដោយរាល់ដោយលើកមុនមុនអញ្ចឹងលោកគ្រូតែងតែ ទៅអានប្រយោគឡើងវិញបាទហើយថ្ងៃនេះដែរលោកគ្រូបានកែហើយហើយមុនលោកគ្រូខុសពាក្យមួយលោកគ្រូអត់បានកែបន្តែលោកគ្រូបានកែហើយនេះបីនេះគឺសរសេរអញ្ចឹងបបេបំពេកូនដោយបីបាទមិនអត់ទៀតបបេបំពេកូនដោយបីបាទអញ្ចឹងលើកមុនលោកគ្រូទៅសេត្រង់នេះខុសឥឡូវលោកគ្រូសុំកែណាបបេហ្នឹងគឺសត្វបបេប៉ុន្តែលោកគ្រូគ្រាន់តែធ្វើឲ្យវាប្លែកតិចដាក់បបេឲ្យចេះផ្លុំយើងអាចនិយាយថាផ្លុំណា ផ្លុំកូនដោយបីណាបានន័យថាផ្លុំបីទៅបំពេកូនអញ្ចឹងទៅអញ្ចឹងសូមពួកអង្គគ្នាអានដល់ខ្លួនឯងពពេបំពេកូនដោយបីបាទបន្តមកទៀតទឹកដោះពពេមានរស់ទីតៃពី ទឹកដោះគោបាទម្ដងទៀតទឹកដោះពពេមានរស់ទីតៃពីទឹកដោះគោបាទអញ្ចឹងលោកគ្រូសូមបញ្ជាក់បន្តិចត្រង់នេះសត្វដែលចិញ្ចឹមគោដោយទឹកដោះហ្នឹងមានពីរប្រភេទគឺសត្វមានច្រើនប្រភេទប៉ុន្តែទីនេះលោកគ្រូសូមលើកពីរប្រភេទមានពពេមួយមានគោមួយណា សត្វទីហ្នឹងយើងអាចបរិភោគបានណាសត្វទីហ្នឹងទឹកដោះវាយើងអាចបរិភោគបានអញ្ចឹងដោយសារតែយើងបរិភោគបានអញ្ចឹងបានន័យថាយើងមានរសជាតិនេះរសជាតិណារសប៉ុន្តែលោកគ្រូអត់ទៅសេថែមជាតិទេលោកគ្រូសេថារសទេតែសេថារសតែនៃវាគឺរសជាតិអាចជូរផ្អែមវិញហ្នឹងណាអញ្ចឹងទឹកដោះអញ្ចឹងសូមប្អូនទាំងអស់គ្នាអានមកខ្លួនឯងលោកគ្រូនឹងបន្តតាមក្រោយ ទឹកដោះពពេមានរស់ទីតៃពីទឹកដោះគោបាទបន្តមកទៀតក្មេងក្មេងលេងនៅដើមពោបាទម្ដងទៀតក្មេងក្មេងលេង នៅដើមពូបាទអញ្ចឹងក្មេងៗហ្នឹងគាត់អត់ទៅលេងណាទេគាត់ទៅលេងនៅក្រោមដើមពូមិនសាវាតិចវាមិនលុបអញ្ចឹងណាអូខេឥឡូវនេះលោកគ្រូសូមឲ្យបងប្អូនអាននៅខ្លួនឯងអូននឹងលឺសំឡេងលោកគ្រូបន្តពីក្រោយណាក្មេងក្មេងក្មេងលេង ដើមពូបាទអញ្ចឹងយើងបានអានចប់សពគ្រប់អស់ហើយសម្រាប់ការអានប្រយោគឡើងវិញអញ្ចឹងយើងទៅមុខបន្តទៀតបាទអូលឿនណាស់ស្លាយនេះបាទនេះគឺមេរៀនទី 27 ដដែលប៉ុន្តែស្ថិតនៅក្នុងចំណុចថ្មីបាទលើកនេះអក្សរធំៗដិតដិតល្អណា ភាសាខ្មែរមេរៀនទី 28អក្សរពពួកអូចាំមកច្បាស់បងប្អូនទាំងអស់គ្នាថាអក្សរពគឺពួកអូបាទអញ្ចឹងស្រៈនិស្ស័យមាន២ពួកអាស្រ័យទៅលើជួនជំនះនៃស្រៈនឹងទៅណាបើស្រៈនឹងជួបស្រៈពួកអអបជួនជំនះពួកអវាក៏អានសំឡេងពួកអបើអានសំឡេងបើជួបជាមួយនឹងជួនជំនះពួកអក៏អានថាសំឡេងពួក អូបាទនិយាយច្រើនដងអញ្ចឹងលោកគ្រូជឿថាបងប្អូនមួយចំនួនគាត់ប្រកាសជាធុញប៉ុន្តែ
tôi chỉ dành lá vì cứ chỉ cô ca mối đại lục tư tên là gì rồi lúc ôn đọt đá đọt đá hút toàn thì ôn tròn chẳng bà à lỡ dân an sạc nâng làng vĩnh cứ an phụ ó sạc áo sạc úm sạc ấm sạc ấm sạc á phụ ố sạc ư sạc ư sạc úm sạc úm sạc ấm sạc e bà lấy được rưu xôm an sạc xong cho mùi nâng phụ chân chân nè sạc hãy phụ chân chân nè á xò bố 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 ố bố âu bâu sạc bạch chứ má á xò bố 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 ố bố âu bâu chân xôm phụ ôn thuê ca an được thương ấy bà bà toa mà tiết á xò bố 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 ố bố ôm bùm bà đoàn tiết á sò bố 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 ố bố ôm bùm bà á sò bố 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 ố bố ôm bùm bà đoàn tiết á sò bố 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 ố bố ôm bùm bà á sò bố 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 ố bố âm bấm á sò bố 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 ố bố âm bấm và chọc một mẹ gì hết á sò bố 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 ố bố éh bé á sò bố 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 ố bố éh bé mà chẳng ăn chọc sập cục ở hai lục rùi xung rùm lực một đoàn tiết á sò bố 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 ô bố âu bấu á sò bố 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 ô bố ôm bùm á sò bố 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 ô bố ôm bùm á sò bố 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 ô bố âm bấm á sò bố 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 ô bố éh bè chẳng dương tàu múc bọn thàm tiết và bà dốt ngày nét cứ dương miên bầy đột sọc mũi đón anh chẳng đài mà ở lỡ dương an mới ta pớ bung cú cung nu tì nè ta pớ bung cú cung nu tì hoặc lúc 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 xuống thôi ca và cọp sạch mùi muối ấp cọp sạch mùi chương trình này ở ôn bàn khởi nhỏ nhé nè tò á ta bộ ấu pờ bộ ống bung cô ú cu cu rố cu cô ống cung nô u nu nu rô nu cung nu nè tô ế tê nè sơ đồ sạc phụ ô luôn ó sơ đồ chung như nè phụ ô sạc phụ ô chung như nè phụ ô mình tầm mùi như thế nè chẳng trăng nè phụ dụng nè bạn kì nhìn dây thà tạp bâu nâng á bùm cu cung nu tê mà nè thà bâu nâng tạp bâu nâng mân cu cung nu tê chẳng mà nè thà bùm nế cứ mình nây thà mân nè chẳng tạp bâu bùm cu cung nu tê mà chẳng xong phụ ôn an được luôn ấy lưu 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 cứu bằng tô tám cả đời mà đo ta phứ bùm cú cùng nú tê à ta phứ bùm cú cùng nú tê à bộ tập tiết sóc khá sầm bé tà bơ à đoạn tiết sóc khá sầm bé tà bơ à lúc đó xong với ca bạc cọp áo ấy sọ sọ ố sọ khó á khà sọ ấm sấm bộ é bé sầm bé nhé tà tỏ á tà bộ ứ bơ à sóc khá xong bé tà bơ và chẳng ôn án hai lục rù bằng tô tam cào xúc hà xong bé tà bơ và chấp sắp rút một hai tiết dương cứ an và dục thay tiết cứ côn bơ nhằm tùm piáng bài chu nói tiếp côn bấu nhằm tùm piáng bài chu
Bà có ô cô cô nô côn bộ ấu bầu nhô nhô tọa pi nho ám nhằm nè bột trường nó cứ tọa pi thế nè nhô tọa pi nho ám nhằm tô ốm túm bộ ươm bươm bươm ngố bèng nè túm bèng và biện nó việc play tịch nè anh ấy lẹ cả nè sát chuyên gì nè xong luôn sát bốp nắng chuyên gì nè chẳng điều gì tới nhà lúc đó dương bàn tiền nè lúc đó dương bàn tiền này lấy lúc rồi gọi đạo bàn khơi như thế chẳng từ một tiết bò á ba ba vô bái chô u chu chu rô chu côn phấu nhắm tùm bén bài chu mà lúc rồi xôm ọc ôn án lúc rồi bọn tố tám cào côn phấu nhắm tùm pèng tùm pèng bài chu côn phấu nhắm tùm pèng bài chu nè chẳng ở miền ấy bên trái địa tế video bao lục rú có zoom slide tập anh ấy sẵn ở con trai anh phụ nữ ở kia là khát khom prang prang trên số tam của bọn YouTube hay lục rú chun po bọn ở kia chúng ta sẽ cái đấy sau rồi chạm bị tục chúng ngư tiếng lai mà chẳng miền ấy trái tế lục rú đam tha số mà bọn ở kia còn đã chưa sắp hậu tới rồi hái nhà lục rú mờ thả video nhà mà lục rú bình phong ở con trai số chuẩn bị lia chụp nhiên là video cào tiền bye bye.